This station is now the ultimate power in the universe. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamasa Auto Beaufort. Kira kau punya suara serak. Aku mau lawan kau punya mic. Okay, boleh hubungi mereka di 016803 apa itu? 2368. Saya ulang sekali lagi 0168032368. Hubungi mereka juga di Facebook dan juga Instagram Kinamasa Auto. Ya, untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang kereta-kereta yang terbaik, jentera-jentera, truck, whatever it is. Kami ada traktor. Ya, traktor or what, boleh pergi DM dorang di Instagram ataupun PM dorang di Facebook. Now on to the show. 3 lelaki 2 bapa 1 bujang. Podcast pertama paling tidak kurang. Sama nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi punchline lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Volume kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk pool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up dengan podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Assalamualaikum what up people, saya Ricardo. Dan saya Kenny. Faizal tiada, anak dia sakit. Ya betul, kami dari Kinabalu Podcast, the number 1 podcast in Sabah. We want to tell you what is happening right here, right now. But before we go on and proceed kepada yang yang kita punya special episode hari ini. Ya, dan special brew. Sudah buncit SBS sudah atau saya buncit. Iyalah. Saya tidak mengaku. Ya, tapi don't make fun out of it. Iyalah. We gonna talk serious about this body thing. Shaming. BS. Body shaming terbalik kan? I wanna tell you, Ken. I wanna ask you, Ken. Apa jagung? What is jagung dalam bahasa English? Jagung. Corn. Okay. Apa pula kalau leher apa? Neck. Kau jagung leher apa? Budu lah kau sana. Kau cakap lah Basial. Corn neck. Kira kalau cakap kutur. Cakap kutur di podcast tak boleh ya. Kalau kau ajar orang putih, dia what is corn neck? What is that? That is not food. Dia bilang. That is not even limb of no. Fried chicken neck plus corn. Corn neck. Oh iyalah, bertemu kita di season 8 episode ke-6. Yes, we are. This is our half of our season of season 8 lah. Sudah half. separuh lah kan. Wow. Sudah. Wow. Yeah, and last week kan, I mean the episode previously, ada orang cerita pasal komando tu kan. Yeah. Kita punya traction was okay on analytics. Awesome. Yeah, and, awesome. Yeah, and also saya masih teringat dia makan biawak punya ada kuku di mulut dia. Oh man, komando punya cerita kan. Sedap kau makan tiba-tiba apa yang keras nih. Dia bilang, tapi sebelum tu kami lugu-lugu tu dia bilang tu monyet, dia bilang tapi tu monyet baru kami kikis kulit dia habis dia. What the fuck, man? Oh man, tapi I do understand. I do believe that it has Sinalau kera. Betul loh. Kan? I mean it has to be done. It has to be done because kalau enggak kau mati lah kan kalau kau nak makan. Survival. Anyway, kau punya mic sangat sedap hari ni. Kau mic baru kan? Macam boleh makan. Saya promise mau kasih sedap ni. So kau punya mic sedap lah. I see, man. Anyway, before we proceed to our special episode hari ni, saya mau cerita pasal one coming. I want to ask your opinion on this one, Ken. Yes, you know the most viral things that going on right now, yang tengah viral sekarang ini adalah the Comedy Crack House. Yeah. Comedy Crack House yang orang ada di Damansara, if I'm not mistaken, in Damansara, somewhere there. Yeah. So on the perspective of a Muslim, saya rasa tu perempuan memang bodoh lah. Apa yang dia buat tu is stupid lah. It's not even a joke. Itu bukan komedi, itu sudah mempersendahkan lah. Kau cakap kau hafal berapa juzuk Al-Quran, lepas tu kau buka baju kau sana half naked there. That's what? Kau tiada content sudah kah? Wait. Literally half naked. Which is dia pakai seksi lah, pakai skirt and I don't know. Because dia kena blur kan, we cannot see juga. Oh iyalah. But the thing is, why is it a content? Kau kasih tahu yang kau hafal begini-gini tapi kau terus buka baju gitu.
buka tudung and all. Saya teringat, okay, let's go. Ini kayak yang disanjungi. And also ada mix interpretations and mix orang bilang respond daripada macam Haris Iskandar is a comedian. Dia kan stand up comedian. Yes. Haris Iskandar, Hilmi Ashley and Douglas Lim and all. Banyak dorang bagilah. Satu memang diorang tak suka apa yang berlaku tu, joke tu memang tidak sesuai. Ya, dia sudah terlampau lah I think. But at the same time, for me bila kau tutup just because of that kau tutup the premise, bagi saya macam on my side I don't think it's apa. Oh dia orang betul-betul tutup tu premise ah. No, mula sekarang dorang gantung. Okay. But now dorang banyak Yusuf Azmi from PPIM apa ni Persatuan Islam Pengguna Islam Malaysia pun tengah fight untuk mau kasih tutup ni ini at the same time. So dia mungkin dari perspektif itulah. So apparently producer begitu tadi dia bilang the owner ni pun adalah stand up comedian. So dia punya stand up leak lah after that happen kan, leak. So dia ada cerita pasal macam racism lah, yang macam pasal Malay. Dia half Malay tapi dia kasih malu Malay. Alamak. Dia kasih cakap pasal luckily I'm looking for my part yang side saya yang Malay ni. Saya dah tahu berapa persen lagi ni. And then people are laughing about it and all. Alamak. So I don't know. Kau punya pendapat apa? My pendapat is macam gini lah. Saya rasa dia orang terlampau taksub dengan apa ni komedi-komedi yang diorang nampak dari luar. Yeah, I mean let's look at Russell Peters lah kan. Russell Peters lagi worse. Itu lagi teruk. Iyalah. Tapi kau kena faham dia dari Kanada, where freedom of speech is something that is free. Macam Chris Rock. Chris Rock semua tu. Dave Chappelle. Make fun of LGBT. Betul. Tapi Kevin Hart. Kevin Hart. Tapi diorang pernah sentuh agama? No. They never, because it's very sensitive. Very sensitive lah. Apalagi in our country kan, Malaysia. Kalau kau sentuh agama, habis kau. Memang it's fun. I mean, memang dia funny. Kalau kau betul-betul off-cast, kawan-kawan yang faham sama faham, memang dia funny. But yeah, ini sudah tersebar di luar, buruk lah bah. Well anyway, kita cerita tu nanti. Kita mau cerita special episode kita pada hari ini. But remind me one thing. Can you remind me? I have one joke yang regarding to yang this type of joke yang dorang buat ni. Can you remind me at the end of the episode if you can remember lah. Kalau kau boleh ingat lah. This part punya end, is it? The third part lah. Third part. Okay. Jauh tu. Yalah, nanti kita punya podcast kena tutup macam mana? Remind me 3 times. Anyway, kita akan bercerita tentang special brunch di orang bilang unit beruniform ataupun anggota polis ini. Saya banyak mix orang bilang bukan ada knowledge yang sangat aku tak tahu lah Ken, to be frank. Saya pun apa ini special branch ni kan? Yeah. What is actually special branch? Dalam kepala saya CIA. Dalam kepala saya pula gerak khas. Gerak khas sama lah. Probably. We don't know. But yes, of course kita ada very special person here, a friend to a friend as well. Yes. A buddy from Sabahan buddy juga. Yeah. Luckily kita sudah discuss on the matters yang dia tidak perlu jadi Remy Shak lah. Kita tidak perlu tukar nama dia lah. So this podcast is actually we wanting to know on special branch one thing. Secondly, to encourage people, especially yang macam orang baru habis sekolah and everything, habis SPM, berminat doing this and all kan. So please welcome, ladies and gentlemen, Tuan Daniel to the studio. Selamat datang Tuan Daniel. So macam mana kita mau panggil ni ya? Kita mau santai habis kah? Kalau santai habis kita panggil Gaman dah. Kita panggil bro. Tapi saya mau respect dia. Saya panggil dia Tuan Daniel lah. Saya panggil Tuan Daniel lah. Saya pun panggil. Kau panggil apa? Saya panggil Tuhan Daniel. Oh man, itu style si Jepson tu. Ya betul. So selamat datang Tuan Daniel. Selamat datang Tuan. To the studio, to Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Wah, kira mau. So we are trying actually beberapa minggu sudah saya set up sama Tuan Daniel. Very very friendly. Dia sangat easy going to berbincang tentang macam mana kita boleh kah dia bilang okay, he is very down to earth. Bagi saya ini yang kita mau lah. Sebab Santi ketika kita panggil ni, boleh kau buat surat dulu type bagi ketua. Itu susah lah kan. Macam saya tahu kau cakap siapa ni. Kan kita banyak cakap ni. Kita ada guest. Sure. Okay, Tuan Daniel, sila perkenalkan diri sedikit tentang Tuan Daniel, asal dari mana Tuan? Silakan. Okay. Nama penuh saya
Alright. Sebelum tu saya seorang Kristian. Oh, okay, okay. Nama asal saya Jali bin Kinjus. Oh. Bertemu jodoh. Iya. Convert ke Muslim. Muslim. Alhamdulillah. Saya cuma tambah nama saya Daniel Hakimi. Dan masih menggunakan nama asal dan nama Okay. bapa saya. Oh, okay, okay, okay. No Oh. problem, no problem. Yeah. Okay, yeah. okay. Eh, Alright. Teruskan, asal dari mana? Dengar-dengar asal daripada Singapura. Teruskan tuan. Okey, saya lahir dan dibesarkan di Labuan. Bagaimanapun kampung halaman saya hometown di Kuala Penyu. Kuala Penyu. Shout out Jiran saya. Shout out to Kuala Penyu. Shout out. Nah, kalau Kuala Penyu dalam bahasa Inggeris apa Ken? Kuala saya dah tahu tapi Penyu is turtle. turtle. Kuala turtle. Oh, iyalah. Iyalah. Oh, Okay. Sorry. Kami terlalu banyak main. Kita macam tidak respect pula kita punya guest ni. Tuan. Santai lah bro. Kami pun mau gain kau punya mood juga tuan. So Ya. kita asal dari Sipitang namanya kita panggil Tuan Daniel lah. Tuan Daniel dan sorry, Kuala Penyu. Kenapa? Suka hati sejak Kuala Penyu. Tapi meninggal di tinggal di Meninggal? sorry. Bodoh. Tinggal Tinggal di Labuan. Sorry. Oh, man. Sasu loh sial. Sorry. Touch wood man. Touch wood. Ada wood. man. Sorry. Kau ni ya. Oh. Berpeluh saya segini. Sorry. Meninggal bahaya kan. It's not good man. Okay. Semoga kita semua panjang umur, murah rezeki, Long life. Amin. Alright, long life. So pada asalnya bukan beragama Islam dan kini sudah convert apabila bertemu jodoh. So, ini juga bahasa yang selalu orang silap cakap, terkawin. Ya, ini lain kalau ni. Ya. Ya, tapi ini dia bahasakan bertemu jodoh, which is good. Ya. So saya tahu wife dia akan dengar lepas ni. Ya. Dan untuk makluman juga Tuan Daniel. Dia lebih romantik. Untuk makluman Tuan Daniel, saya ada berjumpa dengan wife dia tadi. Ngam-ngam saya ada urusan dengan guru besar di sekolah lah, pentadbir, dan cakap malam ni sama husband. Oh ya, jam berapa? Jangan lama-lama tahu. Dia bilang jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Ish. Malam ni malam apa? Well, anyway. Saya nak faham tu. Ya, kau bujang mana kau tahu apa-apa. Iyalah. Ya. Oh iya, maksud saya tu baca Quran sama-sama kan gitu. Iyalah. Okey, Tuan Daniel, kita akan mulakan beberapa soalan yang orang bilang yang kira common lah. First and foremost, apa itu special branch? Jawab khas ni ada salah satu daripada 10 jabatan yang ada di dalam PDRM. Okey. Selain jawab khas, kita ada jabatan keputusan, kita ada jabatan siasatan jenayah, Okey. kita ada jabatan KDNKA, Okey. ada jabatan siasatan jenayah Malaysia, Oh. kita ada jabatan siasatan jenayah narkotik, ada jabatan logistik dan teknologi, jabatan integriti dan pengaturan standard, jabatan penjagaan jenayah dan keselamatan komuniti, dan juga jabatan siasatan dan penguasaan trafik. Banyak. Oh. Ada 10. Ini yang 10 jabatan utama di dalam. Okey, so lepas tu ada pecahan-pecahan dia lagi lah. Wah. Oh wow. Salah satu contohnya macam jabatan siasatan jenayah, dia ada D1, D2, D3, D4. Oh. Macam durian sikit kan? Hah? Betul kan bro? Ya tuan, okey. Okey. So cawangan khas ni adalah salah satu daripada 10 orang bilang cabang lah. Kan dalam keanggotaan polis ni lah. Betul. Alright, betul lah. Aku sudah aku. Aku sudah kan. Saya see. Sorry. So, alright, begitulah ceritanya tu. Special branch tu. Okey. Boleh. Untuk spesifikasi jawab khas, jawab khas dia, objektif dia adalah bertanggungjawab mengumpul dan memproses risikan keselamatan. Oh, I see. Oh, wow, risikan tu very interesting sebenarnya. Wah, kira kamu orang apa ni? Spy. Spy. Oh, itu macam bahasa-bahasa kampung dia lah, spy lah. Bukan kampung, actually itu very James Bond. very CIA betul. Oh. Very FBI. Oh. Ya, tapi kalau yang lagu tu kau ingin jadi spy, selalu minum tapai. Bodoh. Ya, sorry, saya teringat kalau spy itulah. That was out of nowhere. Oh. Jadi
Kenapa Tuan berminat dan memilih menjadi pegawai polis? Apa yang menarik minat Yeah. Tuan terhadap itu? Malam ini saya kasih tahu, mungkin saya punya family pun dah tahu. Okay. Ui. Okay, buka lah cerita. Boleh. Okay, actually sebenarnya saya memang tidak minat sama ni polis. Okay. Oh. Sikit pun tidak pernah sikit mau jadi polis. Cuma masa di sekolah sekolah rendah dulu, Yeah. ibu akan tanya. Dan itu juga pilihan yang jadi pilihan budak-budak lah. Oh, Sekolah. iyalah. Nanti kau Besar jadi apa? Kalau bukan polis, bebas. Tidak ada saja. Betul. Oh. Tiada yang mau jadi pencuri. Budu. Okay. Bila saya besar nanti saya mau mensuri di bank negara lah. Bodoh. Ayo. Saya bawa money heist. Alright. Oh, begitu cerita dia tuan. Wow. So apa sebab dia? Teruskan. Titik permulaan dia sebelum saya masuk polis, saya kerja sebagai pipe fitter. Pipe fitter maksudnya pemasang pipe kalau dalam bahasa Melayu ya. Oh. Pemasang pipe untuk buat satu projek oil and gas. Oh, oil and gas. Oh, oil and gas juga. Pipe fitter. Pipe fitter. Pipe Ui. fitter. Ya, tapi pipe dia bukan kecil-kecil tau. Besar kan? Ya betul. Daripada 2 inci sampailah 50 lebih. Gila. Oh, iya boleh masuk orang. Betul. Ui. Sebab sistem pipe kan dia bukan saja untuk gas, bukan saja untuk exhaust Okay. dan keseluruhan lah. Oh. Pipe yang pipe PVC itu masuk semua sekali. Wow. All type of pipes lah. Wow, that's like a gila macam A little bit corny pula on my head. lain All kau pipe. tu. Pipe yang okay. Jangan ke sana. Wah, background kira macam langsung tidak berkaitan dengan polis ah. Tidak. Oh. Memang So sekolah dulu macam mana tuan? I mean university continue di engineering ke atau macam mana? tidak. Saya Okay. sekolah bantuan penuh. Okay. Oh. Okay, untuk saya terlupa. Masa tingkatan 3 bila habis tingkatan 3, Uh-huh. saya sebenarnya minat menjadi mekanik. Okay. Oh. Minat mekanik. Okay. Abang saya, dia masa itu dia sedang study di IKM Kuching. Oh. Jadi bila dia balik, dia akan open beliau punya van. Dia akan open buat kemudian dia macam kasih tunjuk kelas. Wow, okay. Oh. Jadi bila saya nampak dia buatkan, dia bertukang. Jadi saya jadi minat tahu. Lepas itu bila habis tingkatan 3, saya cakap sama mama saya bilang, saya mau masuk sekolah profesional, saya mau ambil enjin. Jadi mekanik lah. Biasalah, dia pun tak apa lah. Biasalah. Stereotype. Jadi saya kena bebel, dia bilang, sudah abang kau, dia bilang jadi begitu kok. Dia bilang saya pun, dia bilang mau bah, dia bilang tengok salah satu anak saya ni, dia bilang kerja di government. Oh. Dia punya niat. Oh. Tapi kita masa itu kan masih lagi jiwa kita. Kita belum tahu lagi. Kira rebel lah. Iya, rebel lah. betul. Oh. Cuma minat itu. Jadi mau tidak mau, saya terpaksa lah ikut kemauan. Kemauan mama saya. Akur lah. Ya, terpaksa. Walaupun tiada kerelaan. Jadi sampailah habis form 5. Oh. Selepas habis form 5, saya punya family pun semua sudah pindah ke Semenanjung. Dan saya punya bapak saya memang dia kerja bagian oil and gas. Kebetulan ada pengambilan pekerja dan saya dimasukkan lah kerja sekali dengan dia. Dan position pertama saya mula-mula masuk sebagai tukang sapu. Oh, tukang sapu dulu. Tukang sapu, tapi tidak apa skill. Oh. Tidak apa. Okay. Tidak apa yang tahu. This is when was this? Berapa tahun bila ni tuan? Tahun 1999. Oh. Around that lah. Ya. Ui, lama 99,000 lah. 2000 macam tu lah. Oh, wow. 22 years ago. Wow. Ya. It's a long time ago. Yep. Kira kau start dari bottom lah. Betul. So, kau gain kemahiran dan pelan-pelan kau naik sampai kau jadi pipe fitter gitu kah? Betul. Oh, berapa lama kau di industri tu? Dalam 1 tahun lebih. 1 tahun lebih. Wow. Kira
laju juga. Wih, laju Daripada Talented, tidak talented. baca, ya betul, daripada tidak tahu baca plan, boleh baca plan. Oh. Tapi masih belum menjawab soalan kita ini sebenarnya. Kenapa memilih? Ya. Kenapa memilih kepegawaian ni? Ya. Okay, cerita dia, saya punya sepupu ada datang dari Sabah. Okay. Dia bercita-cita tinggi lah untuk jadi polis. Okay. Lepas itu dia sambil menunggu masa dulu, sebelum kita ada pengambilan melalui online, dulu adalah pengambilan walk-in. Temu juga terbuka. Okay. Dia akan announce di newspaper. Okay. Jadi sambil dia tunggu dia punya iklan pembukaan, ada pengambilan, dia bekerja lah di Semenanjung. Jadi sampai satu masa ada satu pengambilan terbuka, dia beritahu, dia minta kawan sama saya lah. Dia bilang saya tahu ni tempat, dia bilang. Jadi bolehlah kita bilang kita pergi. Dia bilang cuba-cuba, dia bilang. Tapi saya bilang saya malas, dia bilang. Dia bilang bakau tolonglah, dia bilang saya ini tidak tahu bani jalan, dia bilang. Jadi okeylah saya bilang. Masa ni di Semenanjung lah? Ya, di Semenanjung. Okay. Jadi saya pun sambil kesian, okeylah saya bilang tidak apa, saya kasih kawan sama kau. Tapi dalam masa sama kan saya bila saya balik di rumah, saya bilang daripada saya menunggu, saya bilang alang-alang juga saya test juga bawa. Begitu Ya, saya bawa juga saya punya sijil lah, saya bilang. Okay. Ini tanpa pengetahuan mama bapa saya ni. Okay. Dia cuma tanya, dia bilang kopi mana? Saya bilang tidak, saya bilang saya cuti, saya bilang. Bila mama saya tanya. Okey, lepas itu bila masa temu juga, okey kita skip lah. Lepas settle sudah dalam 2-3 bulan, saya ingat dalam 3-4 bulan begitulah. Sudah ada dapat panggilan. Ya. Panggilan. Dapat panggilan. Dia akan post surat pergi di rumah kita lah. Jadi bila saya balik kerja, mama saya dia bilang, tu ada surat untuk kau, dia bilang. Jadi saya pun tengok urusan Seripa Duka Baginda. Saya bilang apa ini? Dia bilang saya buka lah, saya bilang okey, saya bilang saya kena panggil masuk polis. Mula-mula mama saya tidak percaya. Masa itu ialah bukan begini. Betul. Masa itu pinggang 27. Bini pipi pun cengkung. Dia bilang mama saya, dia bilang mana ada potongan polis begini. Dia bilang kurus kau ni, dia bilang. Dia tidak percaya. Dia judge. Saya bilang betul ini bah, saya bilang. Saya kasih tengok lagi dia tu yang cop kerajaan tu kan, yang polis. Okey, saya bilang betul ini polis bah, saya bilang. Itu saya tanya dia, okeylah, saya bilang tidak apalah, saya bilang malaslah saya pergi. Lepas itu dalam masa setengah jam, 1 jam, dia slow pergi bilik saya. Dia bilang, kau pergilah, dia bilang. Pergilah kau ada. Nah, kau pergilah, dia bilang. Dia bilang sampai bila kamu kerja begini, dia bilang. Saya masa itu kan saya kejutan budaya, kita habis sekolah, lepas itu dapat gaji masa musim saya itu kan gaji 1 bulan boleh dapat 2K. 2K lebih. Itu besar satu kalau dulu. Ya, betul. Banyak. Betul, 1,000 lebih, betul. Jadi saya bilang sama mama saya bilang malas lah, saya bilang begini gaji polis, saya bilang kecil. Masa itu tahun 2002 gaji dia starting 601. 601. Ya. Gaji pokok dia. 601. Jadi saya bilang dengan gaji 601, saya bilang banding dengan saya punya gaji yang sekarang ni, saya bilang mau 2-3 kali ganda. Dia bilang kau jangan ingat itu, dia bilang kau ingat yang on future lah, dia bilang. Long term lah ya, kan, long dia term bilang. punya apa untuk kemudahan semua senang. Saya bilang malas lah, dia bilang. Jadi dia pun membebel lagi. Saya pun indah senang hati, okeylah. Tidak apalah. Saya pergi. Okey, itulah cerita dia. Tapi sebelum itu saya bila saya pergi kerja macam biasa, sebelum saya masuk polis, saya ada jumpa saya punya bos. Saya bilang sama dia, bos, saya bilang saya mau resign saya ni. Dia bilang kenapa? Saya bilang saya dapat polis. Bos saya pun tidak bagi. Dia bilang buat apa kau pergi kerja polis? Itulah cakap dia. Apalah dalam kerja polis, dia bilang gaji kecil, dia bilang nanti tidak cukup duit. Dia bilang kau pergi minta orang punya duit. Kenapa saya mau pergi minta? Itu saya punya tanggapan kan. Kenapa? Saya bilang mau kena minta. Dia bilang iyalah kau punya gaji tidak cukup. Jadi saya tidak paham maksud dia. Bila gaji tidak cukup, nanti kau pergi minta rasuah, dia bilang. Itu maksud dia. Apa tu? Duit kupi. Iya, begitu. Jadi saya bilang, kenapa? Saya bilang, janganlah kau di sini, saya kasih naik gaji. Sampai dia kasih naik gaji saya lagi. Dia up lagi. Ya, Dia memang sayang lah sama kau ni. Kira tahu lah juga. Ya, lepas tu, saya pun memang
terbagi dua tau saya punya, saya dilema punya hati. lah. Ya, saya dalam dilema saya. Saya punya beliau pun saya tanya, dia sampai dia jumpa saya punya beliau. Kami satu kerja kan. Dia bilang kau pergi cakap kau punya anak tu janganlah, dia bilang. Tapi sebelum beliau saya play safe, dia bilang, itu saya tidak mau tahu, dia bilang. Dia campur tu, dia bilang itu dia punya hak, dia bilang. dia punya hak. Ya. Jadi last okey untuk kasih senang saya punya mama punya hati. Okay, saya pun accept lah. Dan saya first saya kena training di Kepayan. I see. Kena send daripada Semenanjung Pergi Kepayan lah. Betul. Pula Pol Kepayan. Dulu dipanggil pusat latihan polis kawasan Sabah, Pulang Lekas. Pulang lekas. Pulanglah dengan Tapi tidak juga lekas, 9 bulan juga di sana. Terus kepada cerita dia tu, macam mana training dia last time kan? Macam manakah training bermulanya lah orang bilang ni kepegawaian kepolisan ni. Bagaimana bermulanya latihannya? Latihan, dia punya latihan ni macam biasalah. Macam penguatkuasa, agensi penguatkuasa lain, cuma dia ada lebih ekstra lagi. Contoh dia macam yang basic dia kawat, itu kawat mesti ada, dan aktiviti lasak, lepas tu dan penggunaan senjata api. Itu kita kena. Berapa bulan kan? 9 bulan. 9 bulan. 9 bulan lah. 9 bulan. Di sana masa tu 29 29 saiz pinggang. Ya, 27. Turun ke atau menaik ke atau macam mana? Makin mengicil. Makin mengicil. Sebab training kan. Ya, betul, sebab penat dengan masa yang terlalu pack. Tapi okey lah, enjoy lah. Enjoy. Tapi kira macam susah betul lah latihan dia juga. Sebab dia tujuan dia kan, kalau ikutkan latihan ni bukan saja dia mau memantapkan kita punya skill, dia mau menguji kita punya mental, kita punya physical. Itu yang paling penting. I Sebab see. dia bersangkut dengan semua lah. Bila kita contoh lepas kita habis training nanti kita sudah jadi betul-betul sudah jadi polis, kita sudah bekerja di ground sana kan. Kita punya mental, contoh macam bila kita jumpa dengan public, kita kena torture, kita kena psycho. Jadi kita sudah kena psycho di sana. Di sana sudah kita kena psycho. So mentally prepared, physical pun prepared. Betul. Di sini pun kita torture pun kita. Si podcast ni. Kita yang kena torture nanti terbalik. Betul. Before we go to the next question, I want to ask Tuan Daniel ni, was it hard? Adakah susah training tu? Adakah contoh pengambilan dia contoh 100 orang lah. Adakah yang Drop out? Actually memang ada, tapi kita punya barisan jurulatih di pusat latihan pun, walaupun dia torture, dia ragging kita macam mana pun, bila ada yang dia tengok Macam pergi down jumpa surrender sudah, dia kasih up balik semangat. Because ini ujian dia adalah untuk mau kasih kental kau lah. Betul, kan? betul. Bukan lagipun dia orang mau cari orang yang untuk masuk anggota, bukan kau kau panggil lepas tu kau mau buang or something like that kan. At the same time bukan komando. Betul. Kecuali ada yang betul-betul yang sudah tidak boleh teruskan latihan, contoh macam bila sudah dapat injured yang sudah teruk lah. Ya, sudah tidak boleh kawat. Itu kita pasarkan balik lah. Kira macam contohnya mungkin lutut dia kan tidak tahan dengan stres berkawat gitu kan. Kalau lutut kau pegang lutut kau. Kau ada masalah lutut kan? Ini lutut lang. Okey, cakap lutut. Begitu. Lutut. Kenapa? Okey. Pulang lekas. Itu plan nama dia. 9 bulan kan latihan. Jadi ya. Dan sekarang ini sudah dipindahkan menjadi 6 bulan. 6 bulan sudah. Sekarang ini 6 bulan. Apa beza 6 dengan 9 bulan tu? Dia kena kasih packs ya kah? Ataupun ada yang dibuang kah? Ditukar kah dia punya latihan dia kah? Yang benda basic dia masih dikekalkan, cuma ada mungkin yang dia punya silibus yang macam contoh practical untuk macam masa saya dulu kami dihantar di KK di kawasan-kawasan area KK lah untuk menjalani latihan praktikal yang betul-betul menjalankan tugas polis lah. Walaupun masa itu kami masih lagi dalam latihan. On ground sudah lah. Ini rambut yang 1-2 kah atau macam mana? Wah, ada ukuran rambut 1-2. 1-1 kah? Satu saja. Satu.
Butak yuk. Memang butak. Oh. Oh, okey. Dan kalau sudah 6 bulan tu dia mungkin ada yang satu dia punya silibus mungkin sudah kena skip, kita sudah anu lah. Dan ada yang dipendekkan. Contoh macam kami mungkin contoh latihan menembak sepatutnya dia adakan seminggu atau 2 minggu. Jadi mungkin kalau yang time batch yang 6 bulan ni mungkin cuma seminggu. Dia akan pendekkan, dia akan singkatkan. Tapi memang dia punya basic semua memang ada lagi lah. Oh, masih memang, sama lah. Masih sama. Oh, I see. Apa yang perlu ada tuan untuk jadi pegawai polis ni? What you should have? Talent. Kenapa? Muka yang Remy Ishak. Kalau talent ini dia diperlukan untuk certain section, certain jabatan. Okay. Untuk basic dia, untuk dalam polis, kalau mau masuk polis paling penting kena persiapkan mental dan fizikal. Itu paling penting. Oh, okey. Kalau mental tidak kuat, fizikal tidak tahan, tukul orang bilang kan. Tidak boleh. Okay, so berbalik kepada soalan saya tu perlukah dia macam ada certain height? Kalau dia pinik tagap dia boleh kena terima kan? Contoh macam dia 4 kaki 5 inci begitu. Bodoh. 4 kaki 8 inci lah. Masih juga 4. tapi dalam macam mana ada dia punya kategori kah? Ya, dalam pengambilan dia ada dia punya minimum punya ketinggian. Okay, requirement dia. Badan dia ya. Dia tidak boleh lebih. Kalau saya tidak silap, kalau lelaki di atas 168 cm. Ya, saya 165 cm kalau atas. Oh, okey. Jadi kalau yang di bawah daripada itu memang tidak diterima lah. Kalau adakah yang macam dorang bilang kan ada kawan yang pergi cuba kan? Dia punya tangan bingkok sudah macam yang patah, terus dia akan terima. Adakah begitu yang macam mungkin dia segini kan tapi bingkok? Ya, ada kan? Ada. Okey, itu untuk pencerahan lah. Dia bukan juga disebabkan mengganggu. Walaupun kita faham, walaupun tangan dia slack, tapi dia punya IQ dia okey. Tapi salah satu benda yang basic, physical kena perfect. Kena at least perfect lah. Betul, supaya untuk kita buat latihan tembak. Oh, yalah. Sebab kita punya kita punya tangan, positioning position ya, betul. Okay. Kalau tidak ngam, kemungkinan kita punya target itu kau tembaknya kan? Itu yang bahaya. Dan kedua dia dari segi benda yang betul-betul basic lah dalam polis, kawat. Ada kawan kawat yalah kan, macam mana mau lurus kalau tangan tidak seragam. Ada pula kalau kita tengok daripada depan kan, nanti ada pula tangan begini. Okey tuan, ada 2 lagi soalan. Kau tengok. Adakah contohnya kalau jari dia 11 macam mana? Memang tidak boleh. Tidak boleh? Oh, iya kah? Ada kan yang di ibu jari. Bukan not to objectify anyone. Banyak juga kawan kita yang bukan juga banyak lah, tapi ada juga kawan kita yang Hrithik Roshan kan. Bodoh pokoknya. Sorry my friend, man. It's nothing. Tapi mungkin itu pistol dapat masuk tangannya. 2. Bodoh. Terlebih pegang, ada grip. Saya rasa lah berarti kan, diorang tidak boleh fit pergi standard issue punya glove apa semua tu kan. Betul. I didn't think of that, man. Tapi they can always create bodoh lah, a new glove. Kasih kuyak sikit lah, kasih keluar. Ada. Kalau lebih sudah. Lah, okay. Sebelum we gonna take a short break. Tapi before kita take a short break, of course saya mau tanya ini soalan tuan. Diorang bilang kan, kalau tontolon dah 7 inci dah boleh jadi polis. Betul ke itu? Siapa yang cakap? Betul ke itu? Mulau. Jangan jawab. We're gonna take a short break. Of course, pelajar kami adalah Kinamas Auto Beaufort. Dan of course, untuk mendapatkan kereta-kereta, truk-truk dan jenta-jenta berat dan juga ringan, bolehlah ke Beaufort di Kinamas Auto Beaufort. Yes. Ya, boleh call orang di 016-803-2368. Saya ulang lagi, 016-803-2368. Hubungi mereka juga di Kinamas Auto Facebook dan juga Instagram. Yeah, we're gonna take a short break. We'll be right back right after this. Yo. Hey yo, what's up? I'm Farid PFK Click. You're now listening to Kinabalu Podcast, #1 podcast in Sabah. Yeah. Check your systems are offline. #1 for today's hits and all-time favorites.